Malaysia itu agak susah untuk merokok sembarangan. Kayak sebenarnya aku bingung. Ini aturannya kayak gimana sih? Kenapa cuma beda 3 langkah boleh ngerokok dan nggak boleh ngerokok? Sebenarnya daerah larangan merokok itu sejauh apa radiusnya? Di Malaysia ini rulesnya tidak jelas, banyak tulisan atau tanda tidak boleh merokok sejauh apa, dan orang-orang di sana masih merokok. Aku tidak bisa melanggar. Akhirnya waktu aku diberitahu sama orang di Malaysia ngerokok susah, di Malaysia jangan terlalu ini kalau ngerokok, aku mencoba untuk beli spot, karena ya sebenarnya random aja sih, karena aku pikir yang cepat yang ada gitu. Aku yang terlihat waktu menarik adalah pot dari Gig Vape ini. Terus sama aku nyoba liquidnya itu dari Furla.